Сенат төрағасы Дариға Назарбаева Дохи дебаттары телебағдарламасының басқарушы директоры Амджад Атталлахпен кездесті. Олар болашағы зор жобаларды, атап атқанда Еуразиялық медиафорумның телебағдарламамен ынтымақтастығын талқылады. Бағдарламаның мақсаты көп жақты пікірталастар мен нақты іс-қимылдар арқылы жаһандық проблемалардың шешімін бірлесе іздестіруге саяды. Бұл Еуразиялық медиафорумның миссиясымен үндес. Сондықтан болашақта өзара тығыз байланыс жолға қойылмақ.